Nɔvi lɔlɔ̃wo, nɔvi siwo le Kristo Yesu me, nɔvi siwo nye Mawu ƒe dukɔ, nɔvi siwo katã subɔna Mawu le nyateƒe kple gbɔgbɔ me, nɔvi siwo katã nya be Aƒetɔ Yesu Kristo ɖeka koe nye Mawu la. Miexɔ gbedoname siawo le gaƒoƒo ya me. Miawo meyɔ be nɔvi lɔlɔ̃awo. Eye megale nɔvi lɔlɔ̃ bubuwo yɔm siwo nye ame siwo gakpɔtɔ le xexea me hele dagbadagba dzi hele tsakatsaka me elabe womenya woƒe wɔla o. Aƒetɔ Yesu Kristo ye nye míaƒe wɔla. Eya ɖeka koe míadze klo na. Eya ɖeka koe me míaʋu. Nɔvi lɔlɔ̃wo, eŋu nyui ɖe gake na nye kpli o. Eye Aƒetɔ gale nu ƒom na mí le gaƒoƒo ya me. Abe le si ke ye wògadzra ɖo míaƒe gbe hele ɖiɖim abe kpe kuku ekpe míle kuku me ene bena dukɔwo katã nasee vevietɔ egbe sia dolawo kple egbe sia selawo. Mawu nenɔ kple mi ne wòana be enunya si dzedze nasu mia si, ale be ɣesiaɣi la, miate ŋu nya nu si le kekeli me eye míado dzesi esiwo hã le viviti me. Elabe kekeli kple viviti la, womebɔna haɖe du o. Eya ta egbe hã la, Aƒetɔ gale nu ƒom na nye kpli wò hele gbɔgblɔm nya gblɔm na mi le Efesotɔwo ƒe agbalẽ eta matɔ hele nu xlɔ̃m mi be míawo la mía azɔ nyuie abe kekeli me viwo ene. Míawo ya la míawɔ nu eye woakpɔe woanya be Mawu ƒe dukɔ ye míenye, be míawo la míawɔ nu woanye be mímegale viviti me zɔm o, ke boŋ kekeli me zɔm míele, elabe kekeli tɔe mítrɔ zu. Eya ta nya sia le gbɔgblɔ na mí le Efesotɔwo ƒe agbalẽ etamatɔ ne míexlẽe tso kpukpui amatɔ̃lia me heyi ɖe wuievea me. Afi ma woxlẽ le míexlẽ le bena, elabena mi ame siwo nye sidzelawo Sidzelawo, minyae bena ahasiwɔla alo ame makɔmakɔ alo ŋuta ŋuklẽla si sɔ kple trɔ̃subɔla la, domenyinyi aɖeke meli na wo dometɔ aɖeke le Kristo kple Mawu ƒe Fiaɖuƒe la me o. Eya ta migana ame aɖeke natsɔ enya fuflu able mi o, elabena nu sia ŋuti Mawu ƒe dziku la va vi sẽtowo dzi ɖo. Eya ta Migazu woƒe ehadelawo o, elabena tsã la, míenye viviti, ke azɔ la, míezu kekeli le Aƒetɔ la me. Mizɔ abe kekeliviwo ene, elabena kekeli ƒe kutsetse la le dɔmenyonyo kple dzɔdzɔenyenye kple nyateƒe katã me. Mido nu si nyo nyoa Aƒetɔ la ŋu la kpɔ, eye migade ha kple viviti me dɔwɔwɔwo siwo metsia ku la o, ke mihe nya ɖe wo ŋu boŋ, elabena nu siawo wowɔ, nu siwo wowɔ le ɣaɣlaƒe la, enye ŋukpe be woaƒo nu le wo ŋuti gɔ̃ hã. Nu siwo wowɔ le ɣaɣlaƒe la, enye ŋukpe be woaƒo nu le eŋu gɔ̃ hã. Nya la le gbɔgblɔm na mí le gaƒoƒo ya me Abe aleke Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ kɔe na mí ene be, Miɖo la nyee eye mí ame siwo nye sidzelawo alo nunyalawo la, miɖo la nyee bena ame siwo nye ahasiwɔlawo alo ame siwo nye ame makɔmakɔwo, woa dometɔ aɖeke manyi Mawu ƒe fiaɖuƒe la me ƒe dome alo Kristo ƒe kple Mawu ƒe fiaɖuƒe la ƒe dome o. Eya ta miɖo la kpɔ nyuie ɖe bena mimegana be ame aɖeke natsɔ nya si ke nye nya fuflu able mi o. Elabena nu sia ŋuti tutue Mawu kpɔ dziku ɖe xexea me ŋuti ɖo le tosesẽ ta elabe wogbe be yewomaɖo to nyateƒea eye axɔ nyateƒea ne woakpɔ yeƒe viɖe o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, mía katã míenyae tsã bena, míenyae kɔtɔe bena, míawo hã tsã la, míenɔ viviti me, ke azɔ la, míezu kekeli le Aƒetɔ la me. Míezu kekeli le Aƒetɔ la me. Ame sia ame si ke xɔ gbugbɔgadzi si ke ye Kristo ŋutɔ gadzi to eɖokui ƒe dzidzi me la, etrɔ zi kekeli me vi eye viviti aɖeke meɖo le aganɔ eme o. Eya ta míɖo le akpɔ gbɔ nyuie ɖe be ɣesiaɣi la, míaƒe nuwɔnawo katã nenye kekeli me ƒe nuwɔwɔwo. Eya ta nya la le gbɔgblɔm bena, nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, be míɖo la do nu si nyo kpɔ, nu si ke nyoa Aƒetɔ la ŋu, míado eya ma kpɔ. Eye mígage mígade ha kple vivitimedɔwɔwɔwo o. Nɔvi ne nye kekelimevi la, mega megaɖe mɔ be nàdo ha kple vivitimetɔwo o. Elabe ne èdo ha kple wo la, wola kplɔe ɖe vivitimenuwɔwɔwo me. Esia la gblẽ wò kekeli la. Elabe kekeli kple viviti la, womatɔ nɔ du kpɔ gbeɖe o. Mawu ƒe gbɔgbɔ kple xexeame ƒe gbɔgbɔ la mate ŋu anyi ɖe du akpɔ gbeɖe o. Eya ta nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, nya sia le vava na wò le gaƒoƒo ya me bena nàkpɔ gbɔ nyuie be yenye kekeli me vi vavã eye màgado ha kple viviti me o. Elabena nu siwo wowɔ le xaxlaƒe la Enye ŋukpe be woaƒo nu le wo ŋuti gɔ̃ hã. Nu si wowɔ le viviti me la, womeɖo la gaƒo nu le ŋu o. Kekeli me ƒe nuwo ŋu woƒona nu ƒo le elabe ele dzedzem ame sia ame le kpɔkpɔm vɔ. Ke nu siwo nye enuxɔxlɔ̃wo la, enye viviti me nuwo sɔŋ ɖeɖe ko. Ta nu sia nu si ke la wɔ le bebeme, nu sia nu si ke la trɔ megbe dome, ye wò abe Kristotɔ ene ye ala va wɔ la. Ke nya zi ɖeka be yemekpɔ trɔ le yeƒe dzi me o. Eya ta yɔyɔ sia vava nɔ bena egakpɔtɔ le viviti me. Eya ta trɔ le wò dzi me Ne egbe la, xɔxɔ neva na wò, ne nàtrɔ zi kekeli me vi, ne nàdo ha kple Kristo, ne nànɔ Kristo me, elabe Kristo ŋutɔ la ye nye kekeli ne míaƒe agbe. Kekeli wònye ne míaƒe agbe, abe leke Yohanes ƒe agbalẽ gblɔe na mí ene, be ye va, ye nye amegbetɔ katã ƒe agbe ƒe kekeli. Mawu ye wònye. Mawu nenɔ kple wò nɔvinye be nèse nya siawo eye tsɔe de dɔwɔ me. Èse nya siawo tso wò tso Mawu ƒe dɔtsɔla kple wò subɔla si ke woƒe ŋkɔe nye Yesu nyo. Woyra Mawu lolo avɔa dziɖula le Kristo Yesu me tso True Forgiveness Mission Australia na mia dometɔ ɖe sia ɖe. Mawu nenɔ kple mi ŋkeke nyui siawo me eye yayra nenye mia tɔ le agbɔsɔsɔ me le nya siawo sese ŋuti kple nya siawo tsɔtsɔ dɔwɔ tsɔtsɔ tsɔtsɔ de dɔwɔ me la ta. Woyra mi geɖe. Yayratɔwo mienye eye miakpɔ vovo akpe ɖo nenye be vovokpɔla vovo vovonala si ke nye Kristoa enye wò kplɔla, enye kekeli na wò ye le zɔzɔ le eme. Mabu o, matsrɔ̃ o, akpɔ agbe kple eƒe mavɔtɔa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Woyrɔ kaka loo. Nɔvi ke míagblɔ be eyi zã ɖe ma. Mawu nenɔ kple mia katã le ŋkeke nyui sia me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen.